Hello guys, so pada hari ini Injil akan memberitakan tentang fasa kejadian yang ke-23. Pada hari ini sidang Injil Borneo akan memberitakan tentang fasa kejadian yang ke-23. It's about copyright matter by Injil Borneo, Alkitab Borneo, ABBB, and then juga Paris Group Mombasikal, right? By me also, Fatihah Benyamin, and mostly totally copyright and trademark by Alkitab Borneo for a while on this region. Thank you for all the speculation or anything right so far. Okay, pada hari ini kejadian tentang 23, iaitu Sarah mati dan dikuburkan. Okay, pada firman Tuhan yang pertama, iaitu Sarah hidup 127 tahun lamanya, itulah umur Sarah. Kemudian matilah Sarah di Kirbat Arba, iaitu Hebron, di tanah Kanaan. Lalu Abram datang meratapi dan menangisinya. Sesudah itu Abram bangkit dan meninggalkan isterinya yang mati itu, lalu berkatalah kepada Bani Het, aku ini orang asing dan pendatang di antara kamu. Berikanlah kiranya kuburan milik kepadaku di tanah kamu ini, supaya kiranya aku dapat mengantarkan dan menguburkan isteriku yang mati itu. Bani Het menjawab Abraham, dengarkanlah kepada kami tuanku. Tuanku ini seorang raja agung di tengah-tengah kami. Jadi kuburkanlah isterimu yang mati itu di tanah kuburan kami yang terpilih. Tidak akan ada seorang pun dari kami yang menolak dan menyediakan kuburan bagimu untuk menguburkan isterimu yang mati itu. Kemudian bangunlah Abram lalu sujud kepada Bani Het, penduduk negeri itu. Pada firman Tuhan yang ke-8, serta berkata kepada mereka, jika kamu setuju bahawa aku mengantarkan dan menguburkan isteriku yang mati itu, maka dengarkanlah aku dan tolonglah mintakan dengan sangat kepada Efron bin Zohar, supaya ia memberikan kepadaku gua Makpelah miliknya itu yang terletak di ujung ladangnya. Baiklah itu kindness itu diberikan kepadaku dengan harga penuh untuk menjadi kuburan milikku di tengah-tengah mereka. Some people with a lot of trauma. Alright, with a lot of trauma. So that's a human or humans to give a supporting motivation during the rough time, during the hard time. Because as a Christianity, we is about the kindness teaching, the teaching of kindness. So that's our duty to help each other, to give a motivation to other, and healing the psychological, the traumatic or anything around human troubles or human life. That's it. Okay. Alright, continue. Kemudian pada firman Tuhan yang ke-6, dengarkanlah kepada kami tuanku. Tuanku ini seorang raja agung di tengah-tengah kami. Jadi kuburkanlah isterimu yang mati itu di dalam kuburan kami yang terpilih. Tidak ada seorang pun dari kami yang menolak dan menyediakan kuburannya bagimu untuk menguburkan isterimu yang mati itu. Kemudian bangunlah Abraham lalu sujud kepada Bani Het, penduduk negeri itu, serta berkata kepada mereka, jika kamu setuju bahawa aku mengantarkan dan menguburkan isteriku yang mati itu, maka dengarkanlah aku dan tolonglah mintakan dengan sangat kepada Efron bin Zohar, supaya ia memberikan kepadaku gua Makpelah miliknya itu yang terletak di ujung ladangnya. Baiklah itu diberikan kepadaku dengan harga penuh untuk menjadi kuburan milikku di tengah-tengah mereka. Okay. Di kuburanku milikku di tengah-tengah kamu. Pada waktu itu Efron hadir di tengah-tengah Bani Het. Maka jawab Efron orang Het itu kepada Abraham dengan didengar oleh Bani Het, oleh semua orang yang datang di pintu
gerbang kota? Tidak tuanku, dengarkanlah aku, ladang itu kuberikan kepadamu dan gua yang di sana pun kuberikan kepadamu. Di depan mata orang-orang sebangsaku kuberikan itu kepadamu. Kuburkanlah isterimu yang mati itu. Lalu sujudlah Abraham di depan penduduk negeri itu, serta berkata kepada Efron dengan didengar oleh mereka, sesungguhnya jika engkau suka, dengarkanlah aku membayar harga ladang itu. Terimalah itu daripadaku, supaya aku dapat menguburkan isteriku yang mati di sana. Jawab Efron kepada Abraham, tuanku, dengarkanlah aku, sebidang tanah itu dengan harga 400 syikal perak. Apa ertinya itu bagi kita? Kuburkanlah saja isterimu yang mati itu. Lalu Abraham menerima usul Efron. Maka ditimbangnya perak untuk Efron sebanyak yang dimintanya dengan didengar oleh Bani Het itu, 400 syikal perak, seperti yang berlaku di antara para saudagar. Demikianlah ladang Efron yang letaknya di Makpelah di sebelah timur Mamre, ladang dan gua yang ada di sana, serta segala pohon di ladang itu, bahkan di seluruh tanah itu sampai ke tepi-tepinya. Diserahkan kepada Abraham menjadi tanah belian di depan di depan mata Bani Het itu, di depan semua orang yang datang di gerbang kota. Sesudah itu Abraham menguburkan Sarah isterinya di dalam gua ladang Makpelah itu di sebelah timur Mamre, iaitu Hebron, di tanah Kanaan. Demikianlah dari pihak Bani Het, ladang dengan gua yang ada di sana diserahkan kepada Abraham menjadi kuburan miliknya. Itulah tentang tentang pasal Kejadian 23, iaitu tentang kebaikan, dan juga kebaikan Sarah dan juga bagaimana Sarah mati dan dikuburkan oleh orang-orangnya. Dan ada gua ataupun ada tanah yang dikembalikan kepada Abraham yang menjadi kuburan miliknya. Menjadi kuburan miliknya. Semoga Tuhan Yesus Kristus menyayangi dan memberkati kita selalu. Haleluya. Amin.